Messieurs, mesdames, bonsoir. Je ne vous apprends rien ce soir en vous disant qu'il n'est jamais véritablement évident de qualifier ce que l'on peut ressentir pour autrui sans que cela ne soit dû à un lien de cause à effet. L'amour que certains recherchent encore et que d'autres ont probablement trouvé, merci mythique, étrange maladie jouissive qui nous met dans tous nos états quand on en est frappé, qui nous pousse même à en croire la chanteuse Tina Arena. Vous savez, aimer jusqu'à l'impossible. Aimer, c'est dire le possible. Ah bon? Mais alors, aimer tout le monde signifie-t-il être indifférent à tous? Autrement dit, convient-il de considérer que tout le monde mérite un même amour de notre part? La question prête à des interprétations diverses et variées. Par exemple, voyez-vous, pour certaines personnes, le bénévolat de Pénélope ne justifie pas un désamour pour François. Cela va de soi, continuez d'avoir la foi. Pour d'autres, ou plutôt un autre, banquier de profession, en marche d'amour, sa femme l'a attendu 23 ans durant, nul besoin de vous dire que les préliminaires furent écourtés. En effet, il a fallu rattraper le temps perdu. Bref, comme le reconnaît Blaise Pascal, l'amour n'a point d'âge, il est toujours naissant. Mais qu'est-ce qu'aimer? Ah, bonne question. Selon Wikipédia, grande source d'inspiration pour certains d'entre nous, je disais donc, selon Wikipédia, aimer, c'est un sentiment d'affection, d'attachement envers un être vivant. C'est sûr, c'est mieux, croyez-moi. Mais aussi un sentiment qui pousse ceux qui le ressentent à rechercher une proximité physique. Je pense que les mots parlent d'eux-mêmes. Alors, aimer tout le monde, cela revient-il pas à dire aimer n'importe qui? Ceux que vous croisez dans la rue, parfaits étrangers, parfaits inconnus, que vous ne connaissez absolument pas? À ceux que vous côtoyez dans la vie de tous les jours, vos amis, vos parents, et pour les plus chanceux et chanceuses d'entre vous, vos amours, les aimer indifféremment, autrement dit, les aimer sans aucun motif de préférence, sans aucun intérêt particulier. Mais est-ce vraiment possible? Comme le dit si souvent Félicien Lemaire, il est notable que, fin de citation, aimer tout le monde de manière indifférente peut être une forme d'hypocrisie réfrénée, enfouie, qui permet à certains et certaines de laisser croire à tout à chacun que leur amour est véritable. En ce sens, un ami m'a dit un jour, si l'on dit toujours qu'il faut se méfier de ses amis, autant voire plus que de ses ennemis, c'est qu'en réalité, ils usent du même instrument. Vos amis, comme vos ennemis, utiliseront du savon pour ou contre vous. Les uns
pour vous mousser, les autres pour vous savonner la planche. D'où la difficulté de distinguer les uns des autres. Bref. Mais pour La Rochefoucauld, l'hypocrisie, c'est un hommage que le vice rend à la vertu. Autrement dit, le comportement qui paraît vertueux pour un hypocrite sera toujours mis à nu par le vice. Tel épris qu'il croyait prendre, le voilà nu, désarmé, lui qui pensait aimer indifféremment pour son propre intérêt, la nudité le rend désormais frêle. Ne pouvant plus mener une existence parasitaire, celui qui médisait hier me dira aujourd'hui, croyant peut-être expier sa faute, à l'instar d'Oscar Wilde, s'aimer soi-même, c'est l'assurance d'une longue histoire d'amour. Personnellement, l'amour solitaire a trop duré. Bonsoir, mesdemoiselles. Mais attention, il ne s'agit pas là pour moi de vous convaincre qu'aimer tout le monde signifie être indifférent à tous. Même si tu aimeras ton prochain comme toi-même, ne le considère pas indifférent, mais comme quelqu'un qui est fier d'être avec toi, et qui rit avec toi, qui t'écoute, qui te comprend, qui te traite tel que tu es et non pas comme il voudrait que tu sois. Même si l'amour a ses défauts, il ne serait de plus grand défaut que celui d'aimer tout le monde indifféremment. Et pour finir, je rejoindrai ce que disait Jacques Brel en 1956. Quand on n'a que l'amour pour tracer un chemin et forcer le destin à chaque carrefour, quand on n'a que l'amour pour parler au canon et rien qu'une chanson pour convaincre un tambour, alors sans rien avoir que la force d'aimer, nous aurons entre nos mains, amis, le monde entier.